Вайн дуьне мел доккха хетара, беллаша дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьлу аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моттара цӀа лур бу къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял велча, жималлин шен хенах ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора, хьан хӀора амала маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора. Сол ирсе цхьа вуй те хета алуш. Зама, ахь ма дан вой со цкъа мархашка хьора. Дог хьехадарий те кхоьцура чу. Лаьттах а кхетий со барже дӀагӀора. Гулвой ахь юха сан кхура чу. Ткъа зама-м йоьду, меллаша шен болар ца хуьйцуш. Ӏаламехь даим шен хенахь хийцало шер, йиъараш а, хийцало денош, буьйсанаш. Суна оцу йиъаража юкъахь уггаре а хаза, массо а са долчу хӀуманна ирс, доккхадер дохьуш йогӀу мелха, зезагийн, сийначу Ӏаламан бӀаьсте хета. БӀаьстенан хьалхарчу бекарг беттан шолгӀачу дийнахь, 65 шо кхочур дара вайн юкъара бакъдунен дӀаваханчу Нохчийн Республикан халкъан артист, гоьваьллачу иллиалархочун Усманов Ӏимран. Кхин хезар дац вайна Усманов Ӏимран башха аз. Кхин цкъа а самукъадоккхур дац цо говза еш хиллачу забарша а. Делан кхел лелаза ца йолу. Дуккха а шерашкахь вайн дегнашна хьам беш ваьхна похӀме иллиалархо бакъдунен вирзира дӀадаханчу шеран аьхкенан шолгӀачу мангал беттан 11-гӀачу дийнахь. Дала гечдойла цунна, Дала ийман долу собар лойла халахетаран дакъа мел кхаьчначунна. Да, Ӏимран, Усманов Ӏимран воцуш ца терг вара-кх, баккъалла а аьлча. И волчу хенахь, и воцуш зама хир ю аьлла а ца хетара. И воцуш, ахь ойла а ца йора-кх, и воцуш муха хир те бохуш. ХӀинца лап а аьлла, и воцуш дисна, и боккха эшам вайн культуре, тӀаккха культурица, къоман музыкин искусствоца гергарло мел долчунна а боккха эшам бу иза. Цуьнан кхоллараллех дерг аьлча, и Ӏимран хьуна а вевзара-кх, цхьа дика адам, атта адам, хаза забарш йолуш, ийна, аьхна стаг вара иза цкъа шега долуш, оцу агӀор. Иштта, цуьнан иллеш, ахь муьлхха цуьнан илли схьаэцча, шен дешнаш кхоьллина делахь, нохчийн поэтийн дешнаш кхоьллина делахь, хьайн доьзалца ладогӀа йиш йолуш дара. Хуьлу-кх вайн цкъа дешнийн ойла а ца еш. Цунна коьрта и дешнийн чулацам бара. Цо иштта хоржура кхечу поэтийн, ша илли кхолла, шена езаш йолу стихотворени чулацаме хьожий. Ша мукъам баьккхина, оцу мукъамца хазийр ю бохург доцуш, ткъа оцу шен мукъам оцу байтийн, стихотворенийн дешнашка къагабойтуш, шен мукъам. Вуьшта аьлча, цо и стихотворени кхин а къагайора, кхин а шорйора, ойура-кх. Хьажал, Гадаев Дард, цо дӀаолуш мел хаза илли. Кхин оцу Ӏимран шен иллеш. Уьш цхьа дахаре шовкъ ойуш, тӀаккха хьан дагах кхеташ, диканна дог уьйуш, иштта дара цуьнан иллеш. Иза вайна тахана чӀогӀа эша а оьшура, иза вайн дегнаш даим вуьсур а ву. Цуьнан иллеш дехар а ду, дехар ду цхьана дийнан илли цуьнан. Цхьана дийнан, шина дийнан илли цуьнан дан а дацара. ТӀаккха цо шел тӀаьхьа йоккха лар а йитина, иза вайна мел эшахь а, цуьнан кхолларалла ю, цуьнан шен поэзи, цо дӀаолуш хилла иллеш а даима вайца даха дисна-кх. Дала декъал войла иза. Ӏимрана дика накъост вара культуран и исполнительское мастерство олу цунах, артист хилла ца Ӏаш, вуьш дона, цхьа къоман са санна дона, массо а хӀуманна бала кхочуш вай дона, гӀиллакхий, оьздангаллий, цунах дона, цхьа нийса доцург дона, цхьа критика еш, цхьа беламе дона, цхьа хӀума язйой, кхин дона, иштта цхьа. Массо а хӀуманна дакъа лоцуш, декъехь вара Ӏимран. И жима волуш дуьйна дӀа дона, шен мукъамаш бохуш дона, Малика бохуш дона, илли, тӀаккха Дагмара, ва дона, иштта дуккха вай халкъехь цу хенахь дона, берган долу иллиша, уьш дохуш, жима волуш дуьйна дӀа дона, хьалакхиъна оцу ансамбль царна Беки Эльмурзаев, Дала гечдойла цунна, Нажи-Юьртахь. И шой шен болх ца буьтуш дона, иштта дӀа а вахара и дона. ТӀаккха цо дона музыкальный училище яьккхинера деа шарахь, вокальный отделенехь. Иза дешна ваьлча кхечира со первый курсе. Токаев Сулейман уьш цхьаьна деш бара тӀаккха. Цул тӀаьхьа дешча дона Ростовский музыкально-педагогический институт яьккхина цо по вокалу. Иштта дона профессиональный музыкант вара и, цо дохуш долу иллиш, уьш дона, шен дона, массо а дона вай цхьа ладовый, гармонический дона цхьа башхаллаш дона, ларъеш дона, и нохчийн сицани цхьа си тӀехь дохуш иллиш дара уьш, цундела нахана юкъахь даьржа а даьржара, деза а дезара. ТӀаккха и хилла ца Ӏаш оцу Ӏимрана хӀун дина хьуна аьлча цхьа Дагаев Валиди, Магомедов Султани, Марьям дона, Айдамирова дона, оцеран дона поколение дӀаяьллачул тӀаьхьа бохуш, керла дона, или алархой бара, Кагерманов ИбрахӀим вара, Токаев Сулейман вара, Усманов Ӏимран вара. Цара дона, цхьа керла дона, цхьа тулгӀе ялийра-кх вай дона, музыкальный культуре дона, цара дона, керла иллиш дохуш дона, цуьнан шен дона цхьа башхалла, и куплетно-припевная форма олу цунах, простая двухчастная, ши дакъа долуш дона. Оцунна юкъахь дона, кхо дакъа долуш, иштта музыкальное произведение еш дона, жима цхьа керла хӀумаш ю юкъадогӀуш, чӀогӀа хаза дара уьш дона, вай мукъамехь нахала дика тӀелоцуш дара. ТӀаккха и шадерг цо беш болу болх халкъ дона, вай дона, бух тӀехь деш дара. Делахь Ӏимран бакъдерг дийцича, дика накъост, дика ваша, ден-ненан дика кӀант, дика кӀант вара, бакъдерг алий вай. Халкъ юкъахь цкъа а йов йоцу лар йитина вахана-кх Ӏимран. ТӀаккха оцу шен иллешкахь хиндерг, хилларг, тӀаккха тӀедогӀу дерг дуьйцуш, жималлехь, бераллехь дуьйна оцу тхан юккъехь, Нажи-Юьртахь уггар хазачу меттехь дехаш дара тхо, цхьана хан яьккхина ду. Цкъеллиг цкъа берана халахетар дина кӀант вац, воккхачуьнца воккха хилла хаьара цунна. Хаза оцу баккхийчу нехан самукъа а доккхуш, дийца хабар дара цуьнан, къамел дара цуьнан. ТӀаккха цхьа ша кӀорда ца войтуш, ша дӀавахханчохь оцу шена цхьа пайда бахьош вогӀур вара и. ХӀара йиша-ваша шел и уггар воккханиг вара доьзалехь. ТӀаккха нана яра хӀара Ризман бохуш. Жима йолуш дуьйна цамгаро лаьцна. Хала лазар дара цо дӀакхоьхьуш дерг. Салацар долуш яра и. ТӀаккха и лазар долу нах дукха бехаш ма бац. И хӀокхера оцу Ӏимрана дӀагайтина некъ хӀокхара дӀакхоьхьуш, дукха хаза шорта яха а ехира Дела, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха чӀогӀа дика лелайора хӀокхара и. ТӀаккха Ӏимрана обычно воккханиг, цхьа доьзалхо аьлла а воцуш, хьуна цуьнах йиша тарло, ваша тарло, воккха волу доьзалхо, накъост хуьлу-кх хьуна цуьнах. И вара-кх оцу денийн. ТӀаккха цо хӀокхарна гайтира пример, хӀокхара дӀакхехьира. Шорта яха а ехара. Ӏуьйранна и йолчу вахана бай чуьра ара а ца валара и. Суьйранна ша цӀа веача, и йолуш вай чу ца валара. Вешех лаьцна йишин дийца дуккха а хир ду. Делахь тахана цо шен иллешкахь дерг дийцина, тхоьга болу безам бийцина, халкъе берг бийцина. Ден-ненан дика кӀант вара, йиша-вешин дика ваша вара, накъосташна дика накъост хилла. Тахана вайца хуьлуьйтур вара вайга хетача. Шен хан кхаьчча и дӀавахана, Дала и декъал войла. Дала цуьнан гечдойла, везан Дела. И бахьанехь цуьнан тезета мел баьхкинчу наха шайн цуьнга болу безам тхоьга хаа хаийтира. Нахана чӀогӀа дукха везаш хилира тхуна чул а. Валлахь, цунах дийца шорта ма дара, дийцина ца валлал. Дика-дика хӀуманаш. Тхуна дика ваша вара. накъост, дика накъост вара. Цо иштта шен оцу чохь выступать деш хьана, иштта цхьацца уьш гойтуш хьана, иштта чӀогӀа переживать дора цо. Аша иштта и ма ву элира цо, иштта бохуш постоянно переживать дора цо. Бекарг-бертан шолгӀачу дийнахь 1953-чу шарахь Юккъерчу Азехь дуьнен тӀе ваьллера Усманов Ӏимран. Амма шен схьавалар Нажи-Юьртара долуш вара или алархо, Нохчийн Республикан халкъан артист. Ӏимрана шен хенахь дешнера нохч-гӀалгӀайн культура серлонан училищехь. Цул тӀаьхьа чекхъяьккхира Ростоверчу музыкин педагогин институт. Кхоллараллин болх дӀаболийнера школехь доьшуш волуш Нажи-Юьртан районан культуран цӀийнехь вовшахтоьхначу «Ламанан аз» кхоллараллин тобанехь. ДӀадаханчу бӀешеран 70-чу шерашкахь дуьйна Нохчийн пачхьалкхан филармонин тайп-тайпанчу кхоллараллин коллективашкахь болх бира Ӏимрана. Шеко йоцуш, халкъалахь уггаре сий-лараме кхаьчначу вайн заманан илли алархойх цхьаъ ву Усманов Ӏимран. Ну, Ӏимранах дийца, ала дуккха а ду. Аса дозалла до, суна Ӏимран вевзаш а вара, департаменте культуры цхьаьна болх а бина. ЧӀогӀа оьзда, хаза дош олуш яздархо, поэт, композитор вара Ӏимран. Ну, суна кхин а къаьсттина Ӏимранах ала лаьара цуьнан адамалла. Хьо миччахь цунна тӀеваьхча, мел сиха валахь, мел йиш елахь, мел яцахь, Ӏимран саца а сецна, вист а хуьлур вара, къамел дийр дара, чӀогӀа хаза къамел царна мемес дӀасакъаьстур вацара. Но Ӏимран дукхачарна везара, тхан библиотеке массайтта мероприятие хилча, цӀаккха а ша вогӀур вац ца олура цо, мел могуш вацара, мел хала хилча а вогӀа а вогӀура. Тхан читательшца цхьаьна кхетар, иштта нислуш а яра кхуза мероприятица. Цундела суна тахана лаьара Ӏимранах ала, вай тахана вицсан вицлур вацара ас. Ӏимран вай, кхин а цхьа цу мо Ӏимран ша дика художник а вара. Суна дагадогӀу тхан иштта цхьа мероприятие, коллегия мероприятие яра, дӀахьош Ӏимран суна дуьхьал нисвеллера. Иштта вай тхан министр Хожабавди Буарович чӀогӀа требовательный ву, иштта болх бан беза, болх бан беза бохуш, тхо иштта тхайн къамел деш хилча, и мероприятие дӀа ма яьлла, Ӏимрано иштта суна да ден цхьа кехат деллара. ДӀахьош вай Ӏимранера хьо ша виллинера, рисовать а вина. Юха иштта вай, иштта цхьацца коллегия хилла болчу накъостий рисовать винера. Ас боху, Ӏимран, хьуна рисовать теха? ТӀаккха Ӏимрана элира: талантливый человек, он талантлив во всём, аьлла. Ӏимрана и дош а дара, и бакъдерг аьлча, талантливый человек, он действительно талантлив во всём. Тахана лакхам дикка дуккха а бу вай йиш локхуш, хаза а локху вай. Амма шен цхьа профессиональный бух а болуш, шен образование а йолуш, и тахана композитор, иллархой кӀезиг бу, Ӏимран вайн ма-хаъара шен профессиональный специалист а волу дела, тахана цундела вайн чӀогӀа ас йоккха потеря ю-кх вай, эшам бу-кх вай республикан. Дала декъал войла Ӏимран. Ӏимран дона, илли алархо, тӀаккха музыкант, преподаватель хилла ца Ӏаш, иза дона, исбаьхьанийн дош олу-кх вай дона цхьа театральный, цхьацца дона, забарий дийцарш язъеш вара, тӀаккха стихаш язъеш вара. Иза тӀаьхьа-тӀаьхьа вайна дона интернет чохь дона гуш ю цо язйина хаза нехан санна чулацам болуш дона, цуьнан байташ дона. ТӀаккха воккха дона, вайна дона махкана эша а оьшуш дона, Ӏилманча вара кхин халкъ дона, фольклорехь вара, халкъ дона, илли аларехь вара, цундела дона, цо нахана юкъахь беш болу барт тоьар бара кхин хӀума а ца хилча, дӀаваханчу меттехь массо а оцу Ӏимрана гонах гуллуш дара адам. Цо дуьйцучунна делуш, ва сакъэца чӀогӀа самукъадолуш, иштта дона, хӀокху махка а хьал хууш, хӀора стагехь долу хьал хууш а, чӀогӀа дона, чу са диллина стаг вара кхин. Ас лакхахь билгал ма-даккхара, чекхдаьллачу 20-чу бӀешеран 70-чу шерийн юьххьехь хӀоьттира Ӏимран вайнехан илли алархойн могӀаршка. Ткъа цо дӀаолу иллеш чулацам кӀорга болуш, ладогӀархойн дегнашка дӀакхача ницкъ болуш дара. Цуьнан дешнаш тӀехь дуьххьара даьккхина «Малик» цӀе йолу илли хӀинца а халкъалахь дехаш ду. Иштта дагалоьцура Ӏимрана цуьнан кхолладалар. Со школехь доьшуш волчу жима волу хьан, тӀаккха хӀетахь хӀинца санна телевизорш яцара, программаш яцара, оццул иллеш дацара дийнахь бу со хезаш. Делахь сан наггахь хезаш со илли чӀогӀа хаза а хетара. ХӀетахь со жима волчу хенахь школехь волуш, суна дуьххьара хезна илланча вара итальянский иллиалархо Робертино Лоретти. Цуьнан хӀетахь дейтта шу долуш кӀант вара, сан 11 шо кхачанза дара иштта. ТӀаккха цо олуш чӀогӀа цецваьллера, оццул жима йолуш ма хаза олу цо илли. Суна алар дарий те, юха тхан дас цхьа пластинка динера тхуна, цӀахь ладогӀа илли алар, цуьнан иллеш тӀехь долуш. ТӀаккха тхан дас тӀехь тоьхура со, хьарал, хьол дугӀо кхо вац сан кӀант, цо мел хаза олу илли аьлла. Вайн тӀаккха тхан дена и лууш хилча, суна хьажа ма веза илли аьлла бохуш. Ас дукха чохь мохь хьийкхира, илли ала гӀерташ. Ну, и мохь хьекхар илли доций хаьара, хӀунда аьлча оцу иллино хьуна дага хаза ойланаш, тӀаккха хьан дахар хаза деш ойла йитийша оцу иллино. Цундела ас хьалха сайн декхар хӀоттийра, иштта нахана хазийта долу хӀума лелор ду ас Дала мукъ лахь. И илли делахь, и сурт диллар делахь, хӀун а делахь, нахана пайда луш болу, нахана нехан дог оьцуш долу. И Ӏалашо юха сан аьлла, иштта тӀелецира, иштта хӀетахь дуьйна и музыкиций, иллиций иштта сайн гергарло чӀагӀдан. А илли язна, ваьхьа ца ваьхьаш Ӏаш вара со, сайн яздар дац бохуш. Ткъа дуьххьара сайн пондар, дечиг пондар Ӏама а Ӏийна, оцу тӀехь цхьа кхо аккорд цара эцалуш хенахь, и Маликова илли яздира дуьххьара ас, масийтта ала а аьлла, ца ваьхьа. Суна бакъала чӀогӀа хала ду Ӏимранах лаьцна дӀаяханчу хенахь дийца. Со Ӏимран дукха жима волуш дуьйна вевзина, цхьаьна левзина, со жима вара Ӏимран. Цуьнан нана тхан юьртара яра, тӀаккха иштта тхан юьрта вара, нислора Ӏимран. ТӀаккха Ӏимран школехь волуш кхин и музыкальный оцу юкъахь вацара иза, делахь и похӀма а шена долуш хиларна, самодеятельностехь дакъа лоцуш хьавеана вара Ӏимран. Цо дуьххьара ша итталгӀа классехь волуш, Малик боху илли даьккхира цо. Цуьнан дешнаш Бека Эльмурзаевс язйира, тӀаккха мукъам Ӏимран бара, Ӏимрана дакъа лаьцнера и дешнаш яздеш. Тахана и Малик боху оцу илли мукъам гуьржаша шайн маттахь лоькхуш, кхечу къаьмнаша дӀаоьцуш, Ӏаламат хаза, дагах кхеташ, дагах хьахлуш мукъам бу иза. Суна-м хезна хьуна и Малик боху илли, ахь дукха жима волуш, 16 шо доцуш язйина аьлла, Ӏимран. И бакъволуш массара дезаш тӀеэцна дара, ладогӀар кӀорга ца деш, массарна дезаш. Хьайна а хазахеташ долу, нахана а хазахетий хаа деза, аьлча нахана а хазахеташ дерг хьуна а хазахета дезаш ду. Цундела нахана хазахетар ду аьлла хеташ, ас дӀааьлча, суна ма-хеттара цара тӀелецира. 1965-чу шарахь вевзина суна Ӏимран. ТӀаккха хӀетахь и музыкальный училищехь доьшуш вара, со дуьйхьа вайн нохчийн гӀалгӀайн пачхьалкхан филармонехь болх беш вара, «Шовда» ансамблехь солист. ТӀаккха и вовзар чӀогӀа дуьйхьа беркате хилар, чӀогӀа дуьйхьа оьзда саг вара, талант йолуш вара коьртаниг дуьйхьа. Хаза илли олуш, дешнаш язъеш, мукъам боккхуш. Цуьнца дуьйхьа и доттагӀалла тасадалар чӀогӀа дуьйхьа хазахетарца дӀакхайкхира ас дуьйхьа. И Дала шен елла хан, Дала шен Ӏожалла тӀекхаччалц цуьнан дуьйхьа, иштта дуьйхьа вовшийн довзар, дезар долуш. Дуккха дийца хӀума ду, иштта дӀалелла накъостий ду тхо дуьйхьа, дӀалелла тхо вежарий санна хилла а ду. И волчу Нажи-Юьртахь хьошалгӀахь хуьлуш, и дуьйхьа тхо волчу Соьлжа вогӀуш. Иштта дуьйхьа иллеш олуш, вовшийн дуьйхьа, цуьнан илли ас алара, сайн илли цо алара. Иштта дуьйхьа вовшийн дуьйхьа ларам болуш лелла ду тхо искусствехь дуьйхьа, Дала цунна гечдойла дуьйхьа. Цо дийцина къамелаш, цо дийцина хӀумаш хӀинца а хаза а хеташ, уьш дуьйцуш дуьйхьа, и хила дага а вогӀий дуьйхьа, и вуьйцуш Ӏа тхо дуьйхьа. ЧӀогӀа дуьйхьа дукха везна а ву. ТӀаккха цкъа а тхуна вислур волуш вац, вайн къомана а вислур вац тхуна. Иштта дуьйхьа наха а сий деш, тхуна дукха а везаш, иштта дуьйхьа лелла ду-кх тхо дуьйхьа. ХӀинца вайна юкъахь вац, тӀаккха Дала цунна гечдойла. Ӏимрана иллеш бакъдолуш тхуна хаза а хета, оха къобалдеш тӀеоьцуш ду оха, ткъа коллективехь олуш дуккха иллеш ду цунна. Ӏимран бакъдолуш хаза нехан санна дика илланча вара, Дала шен валарца воккхавойла иза. Дала декъал войла Ӏимран. Бакъдолуш дуккха иллеш ладегӀна ас Ӏимране, цуьнан зама илли, бералла, иштта оха цхьацца иллеш дан ду олуш цуьнан. Ӏимран Ӏусманов, со жима волуш дуьйна цуьнга ладоьгӀуш, дукха концерташкахь цуьнга ладугӀуш хилла ву со даим. ТӀаккха Нажи-Юьртарчу районехь и цо концерт луш хилла, цигахь хилла со жима волуш. ТӀаккха аса хӀокху илли тобанна юкъахь олуш, Малика илли ду аса цуьнан. Султан Магомедов, иштта Эльмурзаев Бек, Дагаев Валид, иштта Ӏимран Усманов, иштта Зелим Дудаев, хӀокхеран творчество царна иштта масал а оьцуш, хӀокху некъа тӀехь иштта некъ дӀакхоьхьуш ду-кх тхо. Зелимхан Дудаев, ИбрахӀим Кагерманов, ну, кхин бара уьш, ну, хӀинца сайн дуьхьал хӀоьттуш боху ас. Иштта уьш цхьаьний хаза болабелла, илли алархой бара-кх уьш. ТӀаккха Нохчийчохь чӀогӀа гӀарабевлла а бара уьш, шайн популярность хьалаяьлла йолуш. ТӀаккха со иштта дагахь доцуш нисъеллира царна юкъахь, иштта Тамара Ахмадовас иштта цхьа эшар язйира, нисделла. ТӀаккха и эшар чӀогӀа, цуьнах цхьа доккха хӀума хилла республикехь. ТӀаккха эцу телевидение дӀакхайкхира со, цул тӀаьхьа тхо кхин а гергара хуьлуш вовшашна иштта довзар хилира. Со иштта Ӏимранал жима яра, цундела как-то Нохчийчохь аьлча, Нажи-Юьртахь иштта дуьхь-дуьхьал ца кхетара тхо, делахь и художественный самодеятельностехь дакъалоцуш ма вара и Нажи-Юьртара Дом культурехь. Эццехь гора суна. Цуьнан аз цхьа ша-тайпа хаза дара-кх цуьнан аз. Иза цо дуьххьара и шен цхьа хаза байт дагамара эр моьттуш, со дуьххьара и дӀа ма леккхина иза Нохч-ГӀалгӀайчоь. Цо иза хазарций тӀеийцира иза, тӀаккха популярность чӀогӀа хьалаяьллера цуьнан. Малика иштта Бек Эльмурзаевна иза дӀаелира цо совгӀата Нажи-Юрт районера. И самодеятельность цара и локхуш чӀогӀа гӀараяьлла хаза байт хилира цуьнах. Со вуьтуш со безамо, хьийза во со даиман, лааркха хьо йолчу кхача, хьо сан ирсе вехийла, Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Хьо ца гуш сайн дахна де, хета суна шаралла, лааркха хьо даиман, хьо тхан кертахь ехийла, Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Ахь шо боху, Малика, хьийю суна дукха хан, тӀаккха кхоьру, Малика, хьох со ваьлла висарна, Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Хьо ма юьйцу юьртахь, арахь, хьан хазалла кестайо, юха а кхоьру, Малика, хьох со ваьлла висарна, Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Малика. Хаза хийти мӀаьргашна, дукха йиси хьо дагна, йола сега, Малика. Мел дукха хезара вайна Ӏимран дешнаш тӀехь даьхна иллеш, цо ша кхечу иллиалархоша дӀа а олуш. Цхьа а шеко йоцуш, Усманов Ӏимран кхоллараллин тӀеӀаткъам бинчарех бара вай махкахь дика бевзаш болу яздархой Айдамиров Абузар, Сулейманов Ахьмад, Гадаев Мухьаммад-Салахь. Цул сов нохчийн поэт Гадаев Мухьаммад-Салахь кхолларалла вайна йовзийтинарг дукха хьолахь Ӏимран вара. Муьлхха стаг Ӏемачарах цхьаннах Ӏемаш хьан ма ву, дуьххьара цуьнах тасалой. Цо аьлларг санна алур дацара те, цунна санна говза алур дацара те, хьажахь ма хаза элина цо и. Хьуна оцу цара аьллачу дешнийн мах хадо ца хьуна, нахе хьайначунна хадабайта хуур ма дац бах. Цаьрца вустам со иштта воккха поэт ала луур дац со, ас сан иллешна дешнаш яздо, но уьш поэташ бара, писателаш бара. Цара а вайн нохчийн хӀума царна дика довзар, кӀоргге дуьйна, хьалхе дуьйна шайн баьхна болуш царна дика довзар нохчийн, цундела цара ма-дарра яздора, ма-дарра алара. Уьш ца безаш нохчо хир ву аьлла ца хета суна, церан произведенеш ша нохчо хиларх дозалла деш, къонах хир вац аьлла хета суна, дозалла дийр ду-кх хьан аша уьш. Церан произведенеш ешчара. Ӏимран Ростов деша вахара, Ростов деша ваханчу хенахь корматалла хьала а элира Ӏимране, оцу хенахь дуьххьара Ӏимранехула вевзина суна Гадаев Мухьаммад-Салахь. Суна вай хьовсархошна, кегийчарна ца кхета там бу и хӀун тайпа хан яра. ДӀаволуш долу дош парти хесто езаш, Ленин хесто везаш хьал дара, тӀаккха Мухьаммад-Салахь Гадаев цӀе яккха йиш йолуш яцара, цуьнан стихи шен муьйцийла дацара. Цхьана агӀор чувоьллина стаг ву иза бохург дара, шолгӀа агӀор Мухьаммад-Салахь философский белхаш беш вара, а оцу заман чохь философский белхаш беш волу стаг и кхераме лорара цо. Мухьаммад-Салахь цара хетта тайпана парти хестош язйийр яцара, цо шена хетарг, ша тӀекхиънарг дӀаяздичи, иза оцу марксистско-ленинский философица ца догӀуш хила там бара. Амма иштта дара аьлла ца Ӏаш, Ӏимрана кхин цуьнан цӀе яккха йиш ца хилчи, дешнаш халкъа бохуша, дуьххьара дарт и илли ду, Ӏаламат кӀоргера маьӀна долуш илли ду, коьртаниг хӀун хета суна оцу Ӏимрана кхоллараллехь? Оцу дешнашка терра кӀорга Ӏимрана мукъам язбо хьара. Ламана дарта ю хьегӀарехь дийнахь, шерачу арен тӀехь охьахиъна гуш. Когаш тӀехь лаьтташ ю тӀемаш гӀор дийнахь, лаьтта дегӀ дожадар еза ца луш. Когаш тӀехь лаьтташ ю тӀемаш гӀор дийнахь, лаьтта дегӀ дожадар еза ца луш. Мархаш кӀел хьийзаш цо сама технера, турпала тӀемашца хеда деш ву. Сирлачу шовданах дайа бехнера, мохазар бердаша биллина го. Сирлачу шовданах дайа бехнера, мохазар бердаша биллина го. Амма уьш генахь ду хӀинца а цунна, гонахьа зилбанза аренаш ю. Къаналло хьешна дегӀ доьжна Ӏачунна, Ӏаршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Къаналло хьешна дегӀ доьжна Ӏачунна, Ӏаршашка хьаста хьаьжна бӀаьрг эрна ма бо. Поэт дешнаш тӀехь мукъам баьккхина 40 дахар делира цо «Дарт», «ЦӀен берд», «Даймахке сатийсар» цӀе йолчу Гадаев Мухьаммад-Салахьан байташна. Нахана дагах хеташ, яздан деза аса бохуш, Ӏалашо хӀотто йиш яц стага. Шена Дала и деллехь, цо и цӀенна дӀалелийчхьана наха дӀакхочу. ТӀаккха ресторан чохь ахь цхьа яа хӀума заказать йича, цара оцу тӀе ца юьллуш хӀума массо а кечйо, къага хьайо, а юа-м цхьа чам болуш ма хила еза. И чам бу нахана кхеташ берг. Ахь мел чӀогӀа кечйира, мел чӀогӀа тӀе сурташ хӀиттира, нахана оьшуш берг чам бу оцу хӀуманна. Сайн чам дика бахь, наха тӀелоцу. Цуьнан сурт шайна ма-хеттара хӀоттуш цхьа даг чохь дуьсу царна. Царна дезаш долу-м ахь хьахадахь, царна хьоме ду и. Цундела нахана луург дан дезаш ву-кх стаг, шена луург дӀа а теттина. Хийла буьйса наб йоцуш ас яйина, хийла денош хьо ца гуш сан дӀаихна. Теша со, хьо хир ю суна сагатдеш. Хьан кехатал суна хьоме хӀумма дац, геналлехь цул хаза совгӀат кхин хир дац. Хан ма ялийталахь кехат ца яздеш. Вайши вовшех геналло хьегина, безам буьйцуш хийла аз дегина. Вовшийн ца гуш хан яларх мел еха, дегнаш чохь вайн тешаман ницкъ беха. Вайши вовшех геналло хьегина, безам буьйцуш хийла аз дегина. Вовшийн ца гуш хан яларх мел еха, дегнаш чохь вайн тешаман ницкъ беха. Халкъан артистан шен дахарехь уггар боккха кхиам хетар, шена ала лууш дерг дешнашца, мукъамца нах кхеточу агӀор дӀаала шена Ӏамар. Иза иштта тешна вара, нагахь санна илли кӀорге евзаш яцахь, дахар маьӀна хууш дацахь, хьуна нах бевзаш бацахь, безаш бацахь, илли алархочуьнга нехан дуьхьа хаза, говза илли алалур ца хиларх а. Тхо сих-сиха радио, телевиденехь, тӀаккха радио студехь цхьаьнакхетар хиларх тхан. ТӀаккха концерташ лучу хенахь цхьаьний кхайкхар тхо. ТӀаккха суна тахана санна дагадогӀу, суна сан аккомпаниатор вацара цхьанне, суна хьалхара пондар лакха цхьа а воцуш, иштта цхьа, со иштта йоллуш яра-кх со. ТӀаккха со, Ӏимран нисделира тхойшиъ, цхьана конкурсехь нисделира тхойша. Ӏимран шен байт йохьуш веанера, сан, бакъдерг аьлча, цхьа иштта къастийна цхьа йиш яцара сан. ТӀаккха оцу меттехь суна хьалхара пондар лакха цхьа а хила а ца хилла. Ас аьлла: «Ӏимран, хьо дика вара, суна иштта гӀо-накъосталла дахьара, ахь и эшар локхучу хенахь иштта тӀаьхьара пондар балор бари ахь», аьлла. ТӀаккха цо и аккордеон хьа а эцна, суна тӀаьхьара балий, хӀинца и сурташ ду-кх массара, юха суна хьакхуьйсуш ду, Нохчийчохь массанхьа иштта юкъахула лелаш ду уьш. Бакъдерг хӀунда ца олу, Ӏимран массарна везар, мехкаршна и везар, тӀаккха божарий цуьнца герга доттагӀалла лело лууш хилар, хӀара берриг нохч-гӀалгӀай мохк цунна тӀехьедаш бара. ТӀаккха иза шен нийсарш юкъахь хаза йоккха авторитет йолуш вара иза. Массарна дукха а везара и. Цуьнан хаза шорта забар яра, дийца хӀума хилар цуьнан. ТӀаккха илли цо чӀогӀа Ӏаламат хаза олура, иллеш хаза олура цо, байташ хаза олура цо. ТӀаккха байташ хаза йохура цо. Со городской школехь доьшучу хенахь мелла а цхьа зарубежный эшарш ладугӀуш, тӀаккха цу хенахь мода яра 76-й годехь, 75-й еана Пугачёва йолуш, цуьнан эшарш Ӏамош, иштта хьайогӀуш яра со цу хенахь школьный годехь. И чекхйоккхучу хенахь, где-то 76-й, 77-й годехь, суна дуьххьара суна хазахетта нохчийн маттахь локхуш йолу иллеш вот Ӏимрани, Сулейман Токаев, ну, естественно, оцу вайна хьалха Ӏаш Тамара Дадашева. Ас даима олуш ду, массанхьа благодаря им чӀогӀа хӀорш бахьана кхета эшарш, иллеш бахьанаца суна дезаделла ду-кх нохчийн мукъамаш, нохчийн эшарш, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу. Но со школа чекхъяьккхина, ас поступить дича, музыкальное училище ас поступить дича, эццахь суна бевзара хӀорш. ЧӀогӀа ас дозалла дора, хӀорш бевзар дуй сан, дозалла деш, кхета эшарш, иллеш царна цхьа школа оха цунна олий, школа лучших исполнителей моей республики, Ӏемаш хьайогӀуш яра со. Дела реза хуьлда кхарна, везан Дела. Кхеран манера ю, чӀогӀа хазахеташ, сайна Ӏамош, нохчийн эшарш ю, Ӏамош, кхидӀа Ӏимранца, Тамарца, кхарца герга бо а лелош. По сегодняшний день иштта хьайогӀуш яра со делахь. Вайн юкъахь Ӏимран вац, Ӏимранца дукха совгӀаташ дина, сан жизнехь дукха оха бок о бок болх бина, гастролаш, дукха эшарш яздина цо суна, сан жизнь хаа хууш. ХӀокхарна дика йовзара сан жизнь, ас дӀахьош болу некъ, Ӏимранца некъ бо ас, и эшар яздира. Цу хенахь как раз Тамарас сан жизнех хьаьжжина «Марша Ӏойла хьо», и яздира. ХӀокхарца доьзна дукха хӀумаш ду сан, Дала декъал волу Ӏимран. Гастролашкахь чӀогӀа интересный адам дара Ӏимран. Говорят, оьрсаша олуш ду, за словом в карман не полезет. ЧӀогӀа анекдот дала, дош дала цхьа, вуьйш, цу тӀе воккхуш, цо интересный хӀумаш дара Ӏимран. Забар хазахеташ, забаре хууш вара Ӏимран. Дустаршца говза сурт хӀоттош, самукъане дийцарш дуьйцура цо. 20-гӀий, 21-гӀий бӀешераш хӀотталучу муьрехь вайн махкахь тӀеман цӀе хьаьрча, шен са дан дийна махках ца велира къоман илланча. Иза даима а шен халкъаца вара. Цунна къеггина масал ду тӀе базбеллачу баланаша дегнаш эшийначу махкахойн самукъадаккха Ӏимрана нохчийн матте яьккхина «Свадьба в Малиновке», «Иван Васильевич меняет профессию» исбаьхьаллин фильмаш. Уьш нахана чӀогӀа еза а еллера. Усманов иллиалархочо кхин а чӀогӀа Усманов драматург ца кхиийтина аьлла а хета хьо цаьрга хьожуш. Забар хаза хӀума ю. Забар мича-мичахьа и гуш хила еза шу забар. ХӀунда аьлча цо гӀо до, стагана ваха а гӀо до, садаӀа а гӀо до, цамгарна а гӀо до забаро. Цунна и забар тхуна чӀогӀа дукха еза шу, тхайн дегара дуьйна хьаийна ю тхуна иза. Иза и нохчийн хӀума дезар догӀу тхуна деза чӀогӀа, и нохчийн забар хазахета суна чӀогӀа. Миччахьа суна забар го, цхьа гуттар ша бен мила ву бохуш, цхьа вулуш стагана тӀехь забар го суна. Цунна ца го, и гича мегар вац, шен гуш йолу забар. Хийла цу юкъе цитаташ сохраниться дина, оьрсийн маттахь. Но цо шайгара дийцина хӀумаш ма дукха цитаташ ю, йисна. Цо цигахь болу геройш бу, уьш массо а хӀинца Нажи-Юьртахь тхан цхьа синкъераме нах бара, иштта, хӀетахь чӀогӀа иштта цара цхьацца лелош долу хаза хӀумаш ду, уьш массо а тхан Нажи-Юьртан районехь, Нажи-Юьрта чохь и дуьйцуш хилар. Цо уьш дерриш лахьа а дина, вовшах а тоьхна цхьа синкъераме, иштта цхьа перевод йира цо, тӀаккха ладугӀучарна-м уьш муьлш бу ца хаьара, но тхуна хаьара цо цӀе йоккхуш мел верг. И хӀун лелош ву, и хӀун, муьлха дакъа лоцуш ву дахарехь, шен доьзалехь, иштта обществехь, и цунах тхо кхеташ долу, тхан уггаре а тхан самукъадалар. Усмановс фильм нохчийн матте йоккхуш, цуьнан чулацам мелла а герга балийнера вайн махкахь хиллачу къизачу хиламашна. Бохамаш хьаьстачу къоман мелла а дог эца лууш, илланчас яьккхина гӀулч яра иза. Ткъа оцу фильмехь дешнийн нохчийн вариант кечъеш пайда эцу аьзнаш Ӏимрана шен бохучу бертахьчу доьзалера йижарий, вежарий аьзнаш дара. Юха вай тӀом болуш хала хан тӀехӀоьттинчу хенахь, иштта комендантский час ма хилари вайна, постоянно дара иза. ХӀетахь чуьра аравала йиш яцара, тхо чу дирзина дара. Делахь вайн къам халчохь ма ду, сингаттамехь ма ду, цхьа жима церан самукъадаккха гӀур дара те аьлла дагадеира тхуна тӀаккха. Цунна дагадеира кхин. И догӀу, и кинош, оьрсийн хазахеташ йолу и кинош нохчийн матте яьккхича, хӀунда аьлча вайн цхьа нохчийн амалца догӀумаш дукха ду оцу тӀехь. Ма самукъадер дара нехан, иштта и дан деза вайл охьавожна тӀаккха. Дог дагӀахь, ца дагӀахь, тхан йижарий, хӀинца важа Францехь ю, тхан и цхьаъ важа балха тӀехь ю, схьа ян йиш ца хили. Иштта иза переводчик йора оха оцу кино. ХӀунда цхьа момент, яккха а яккха, перевод юха тхаьш хьаьжча, гӀагӀа гӀен, тхо тхаьш делалора цунна. Са а ца луш, и делар юха дирчий бен кхиниг яккха а ца лора кхинах. Цхьа дош, цхьа кӀеззиг дош оцу тӀехь гал хуьлу-кх цо, и чекх ца ялийтора. Иштта оцу къахьийгира, и нахала юкъа а елира, и нахана чӀогӀа, и цул тӀаьхьа 20 шо хан яьлла моьтту суна, хӀинца а тахана яьккхича санна цуьнга нах самукъа а долуш, ладоьгӀуш хаало суна. Наха дукха баркалла а элира оцу тӀехь. Юха цхьа зудчо аьллера Ӏимране, оцу тӀамехь шена боккха сингаттам баьллера, чуьра масийтта стаг вуьйш, иштта хӀокху дуьненан самукъа дерг дӀадаьккхинера шена. Единственное, оцу кино хьаьжча, цо цхьа жимма иштта, дуьненан иштта, кхин яха дог даийтира шена аьлла. ТӀаккха иза доккха хӀума хетара, хӀунда аьлча бина болх эрна эцар хилла оцу тӀехь. Иштта и перевод еш чӀогӀа хазахетара Ӏимране, нехан самукъадаккха лаьаш вара иза, тхан йоккха йолу йиша цӀахь яц тахана, и Францехь ю. Цо иштта иза а яра роль играть еш, эцу юкъахь иштта цхьа меллачу стеган роль играть ян еза аьлча, цуьнан шен цӀийн да молуш ма варий, хьуначул дика и цхьанна нах эр дац, ахь ян еза, Нуржан, и роль играть аьлла, цуьнга играть йойтуш яра и роль. ТӀаккха соьга а элира, иштта цхьана роль ю хьо аьлла. ТӀаккха юха со и аьлла а яьлча, вукхунна баллачу меттах хьуьйш дисина тӀаккха. Ой, хьо аьлла елина, и уже меттах хьуьйш ма висина элира. ТӀаккха и хьайн луучуьнга алийтахьа аьлла, со оцу роль юкъара дӀаелира. Сермик хьо ма бара вон. Бакъдерг аьлча, бан бу-кх и, Делахь бу-кх. Им сермик бара. Хьо хӀун ю, хьуна хӀун еза дӀа? Ас хьоьга селхана а аьлла, тахана а боху. ХӀара тхан деваша яьлла зерен, суна и кӀора хьехавай, пенси бахьана долуш хьайолу январь, февраль, март. Цхьана бутт пенси делла дац? Со тӀаьхьара шуна пенсеш доьхуш лелавеш ма вац, чёрт! Ма дац, и наха яздайтина ду хьуна, ма дац. И уза баша ешаш, а? Алло! Алло! А ден собар, ден, дика собар, ден, хьан гергара стаг. Бат боху, нанна дина, что это? О, хьан хозяйка шича вай, хьан тунсхох ма вай. Нийса ма ца гӀо хьан. А? ГӀиллакхе дац, нохчийн мотт биччи хилчи, хьан хозяйка шича вай. Цхьа а кепара шеко йоцуш, къеггина похӀма долуш стаг вара Ӏимран. Цунна кхачаме ца хетара илли алархочун говзалла караерзийна Ӏар. Цо ша дешнаш яздеш, мукъам балош иллеш дохура. Иштта ладогӀархошна тайначарех дара Усманов Ӏимран дешнаш мукъам баьккхина «Дагмара» цӀе йолу илли. Ма-дарра аьлча, вайн республикехь Ӏимран цӀе йовзийтинарг и илли дара. «Дагмара» цӀе йолу илли сийлачу, цӀеначу безамах дара. Ӏимран муха стаг вара, и нехан дешнаш тӀехь мукъаш а бохуш, иллеш аларх тоам ца хилла цуьнан дагна. ТӀаккха Ӏимран ша а язъян волавелира. И эшарш, дешнаш ша яздан волавелира иза. Оцу тӀехь Ӏимран боккха кхиамаш бара. Ӏимран похӀма долуш дара, хилар дуй, оьрсийн маттахь аьлча, многогранный гӀуллакх вай. Цо вай массо а динан хьовсархочу нахе иза, цо мел дика илли олуш дара, цуьнан мел кӀоргера дешнаш ду, тӀаккха и мукъам Ӏимрана бохуш болу мукъамаш уьш цхьа оцу хенахь, цхьа зим, цхьа западныйчунна тӀе тийжаш бара цхьаберш, Ӏимрана шен къоман халкъан орамаш тӀе кхийдаш вара шен мукъамашкахь. Цуьнан мукъамаша берриш а нохчийн къоман искусство тӀехь и эстрада яьккхира-кх. Цо яьккхира оцу заман чохь болу Тамара Дадашева цӀерш, дуккха а уьш яха, и 70-гӀа, 80-гӀа шераш муха шераш дара, и вайн культура кхуьуш, керлачу тӀегӀа йолу шераш ду уьш. Оцу тӀехь, суна хьахетарехь, Ӏимран санна дакъа лаьцна, кхин ван вуьйтий аьлла, композитор, поэт, илланча дерриш уьш шеца долуш хьавеара Ӏимран. Дуьххьара и «Дагмара» илли доккхучу хенахь, хӀора цуьнан дош, предложени со волчу комнат чохь йоккхуш, Ӏаламат соьга хаьттича, вай нохчийн эшарийн культурехь керла тӀегӀа тӀе йоккхуш, керла гӀулч яра цо яьккхинарг. Кхаа декъа хилла цуьнан «Дагмара» илли, хӀинца вай хӀетталц нохчийн иллеш шина декъехь хиллехь, «Дагмара» кхаа декъехь ю. ТӀаккха чӀогӀа и кечъян иза, догӀа доьлхуш, ткъаьсна етташ, и ша муха кечйира соьга дуьйцуш, иштта чӀогӀа самукъадолуш, и вехаш вара-кх. А со вовзийтинарг, илли аларо санна вовзийтинарг, сан похӀма довзийтинарг, и суна дагамара хета. Дуьххьара аса аьлла, и дагамара боху илли кхоъ дакъа а долуш илли ду иза. ТӀаккха вайн нохчийн эстрадехь, вайн нохчийн мукъам дуьненахь дуьххьара бохург санна юкъадаьлла илли ду, кхоъ дакъа долуш. ТӀаккха цо вовзийтина аьлла хета суна сан нахана. Оле па мел хазанар санна, хьо мел ю малх эшац дуьненна, ца еза бахьана дац хьо дагна, хьо суна ца йоьгӀна сан ирс дайна. Ца еза бахьана дац хьо дагна, хьо суна ца йоьгӀна сан ирс дайна. ДогӀа, догӀа, ша, дог де ду моьттуш, амма дац догӀа соьга хьо хӀоттуш, дагмара. Хьо цхьаъ ю ойланца хьерчаш, дагмара. Ялац хьо даг чура цӀаш. Нохчийн мехкан уггаре а хазачарех цхьа маьӀӀехь ю Нажи-Юрт кӀошт. Иза УсмановгӀеран доьзал жима даймохк бу. БӀешерийн кӀоргенера схьадеана гӀиллакхаш доггах леладо Нажи-Юртахь. ХьаштӀа тӀеэцар, кхин а масне ду уьш. Ткъа ломарчу яртийн уггаре а коьрта бахам адамийн комаьршалла, цӀена дегнаш. Нохчийчохь наггахь стаг хир вац Усманов Ӏимрана а, цуьнан вешин Ӏилмана а самукъане забарш ца евзаш. Цул сов, ши ваша массо а хенахь бохург санна цхьаьна хилар. Цара дерриге а дахарехула чекхбоккхур бу шен вовшашка болу ларам, безам а. Тхо ши ваша хилла ца Ӏаш, ши доттагӀа санна а вара, гуттара а тхо юххера вевзачарна хаьаш ду и. Тхо цхьаьна лелаш вара, цхьаьна хуьлуш вара постоянно. Цо соьга дуьхьал-м ца алара, ну, цхьацца-м соьга схьакхетадора иштта. Ӏилман ца хилча шен дала ма дацара олий. Ну, бакъдерг аьлча, суна дика накъостий вара, со цунна а вара. Даже шуна иштта телевидение запись ян виъначу хенахь, и оцу ша гайтарх со арахь машенахь ладуьйгӀуш хилара цуьнга. Цхьаьна лелаш волуш и цомгуш верг оцунна тӀехӀоттар, и бераш постоянно го билле цунна иштта юххера дӀа ца бовлуш, и бераш хилар. И дукха везаш, цунна уьш безара. Ша цомгушчунна тӀехӀоьттича, тӀаьххьара и далахь шегахь долу 1000 рублей да, 500 и ваккхо себе ара а ца валара и тӀаккха. Наха бакъдерг аьлча, юкъаваьлча, психлой, хазахетий, вохий олуш хир дара, Ӏусман аьлла цунах дукха хьолахь. Иштта, оцу тӀаккха и шех дукха бахкуш, кӀорда а дина, Ӏусман ву аьлча, цхьаьнга цо ву аьллера уже кхин, вац ца бахархьама. ТӀаккха вукхо боху, ой, тӀаккха оцу Ӏимрана хӀун гӀулла тӀаккха боху. Иштта забарш хилар аса тӀаккха. Ас даже соьга а аьлла цхьамма, хьажа, Ӏусман ваша ву аьлла. Ас вац, Ӏусман кӀентан кӀант ву со аьлча. Вай лан, ва иштта воккха вара и тӀаккха боху соьга. Иштта дукха случайш хилар тхан аса тӀаккха, шен гийцина вежарш, цхьа забаре передачахь йийца шорта йолуш ю-кх уьш. ХӀун дийр ду хӀинца? Вац и, тӀаккха агӀо бац сан. Ӏимран сингаттаме вара, хаа лора, хилла хир ву, ну, цо ша, шен ма хуьлу, и ца хаийта гӀертара-кх и. ХӀунда аьлча шен сингаттам нахана ца кховдо, и нах оцу тӀехь сингаттаме ца бархьама, шен даг чохь къийлара цо, и хаа лора суна цуьнга. Ваша тхуна чӀогӀа дукха везаш вара массарна, тхан ненан шича ву аьлла воцуш, ненан ваша волуш санна, со ненан, сан шича йоӀ аьлла йоцуш, шен йиши йоӀ санна хилла цуьнан всегда. Баккхийчаьрца бийца доккха къамел хилар цуьнан, кегийчаьрца жима къамел хилар цуьнан, массаьрга дийца къамел хилар, массарна цуьнца хаза а хетар, мел кегийнаш, баккхийнаш даим цунна тӀегӀерташ хилар. ТӀаккха ваша или хьалавеана, или вай кхузахь хилча, ваша волча хӀуш ду аьлча, тхуна чӀогӀа хазахетара, со уггар хьалха яле. Цунна тӀекхача хилча, цунна даим забарш. ЧӀогӀа самукъане Ӏара тхо цуьнца хилча. ТӀаккха цхьа эшар хӀума дӀаяздичи, цкъа-цкъа цхьа шегара цхьа халахетар дина вац и, цхьа грубо дош ала, цхьаьна дерг, эшар хӀума иштта дӀаяздича оха, цхьа цунна реза воцуш цхьа хӀума далахь, цхьа грубо ца олуш, иштта хазам лекхахь, но иштта динехьара вообще кхин а дика хир дара хьуна, иштта вообще хаза хир дара хьуна али. Иштта хаза алара цо ша олуш дерг. Иштта хьал дӀагӀур ца моттара. Ӏимран илли алархо хилла Ӏаш вацара. Байтийн масех гулар яра цуьнан зорбане яьлла. Уьш яра «Геналло хьегийна», «КӀай дуьне», «Еда йоьду зама» цӀераш йолуш. Ӏимранца къамелехь хьуна билгалдолура, хӀокху еда йоьдучу заманах цо дукха дуьйцуш, тидам тӀе алсам бахуьйтуш санна. ТӀаьххьарчу хенахь Ӏимран мелла а могушалла галъяьлла вара. Делахь иза цкъа а къахьоьгучуьра соцуш вацара. Оха журналисташа кхайкхача телевидене, радио богӀе, передачашкахь дакъалоцура цо. Цо деш дерг, лелош дерг цӀеначу даггара дара. Иза коьртаниг дара. Кхин цхьа хӀума ала а лаьа суна цунах цхьа. Къаьсттина цуьнан амал йолуш хӀума дара и. Цуьнан амал йолуш хӀума дара и дона. Иза мерша стаг вара. Мерша стаг вара и, шен принципаш тӀера вала а ца велара и дӀа. Цхьаллиг цхьа дона, оцо бахара, вукхо бахара, или иштта ала дезаре, хӀара или ала дезаре бахара дона, цхьа а дона, цунах дона, цхьа тӀетовжар волуш вацара, шена хетарг дуй, шена хетачу агӀор илли а олура цо, шена хетачу агӀор дӀа а яздора цо и дона. ТӀаккха шен и принципаш дона, нахана юкъахь кхин а яржа а йора цо дона, тӀаккха цунах масала а оьцура кхечара, кегийчара. Шена мел хала делахь, муха делахь, шега телефон тоьхча, СМС яийча, оцунна дуьхьал юха жоп ца луш ца Ӏара и, цхьаъ цомгуш меттахь, цхьаъ хӀара кхин иштта, цуьнца общаться деш хазахетара кхин нахана. Иза цкъа а цхьа а дӀатеттина а вац оцу тӀехь. ТӀаккха хӀинца тхойша цхьаьна вогӀучу хенахь, со догӀу, саций машен, со за рулём хилира постоянно. Оццул дийно сарралц делахь, шина дийнахь делахь араваьлла тхойша лела, со кӀад ма лора, цӀа кхачийта а вайша, дӀа со, хьо цунна гина а гуш вац, дӀавайта а вайша аьлча. Зато суна гуш ву, дӀатӀеяйта а аьлла иштта. Оцу накъосте хьуна хӀун оьшу, бига везаш, и дӀавига иштта. ЧӀогӀа нахана цхьа чӀогӀа дика вара и нахаца. ХӀилланаш а дацара цуьнан, цхьа моттаргӀаш а яцара, цхьа муха эр дара цхьа. Цхьа, короче, оцу стагехь хила мел деза, и дика амалш яра цуьнгахь. Ӏимран, тахана а хӀокху чохь, День работника культуры аьлла мероприятехь дара тхо. ТӀелес тхо цу чохь дуьйцуш Ӏийта. Обычно тхан муьлха мероприятехь Ӏимран волу тхоьца хуьлуш вара иза, тӀаккха Ӏимран иштта цхьа цӀентте ван а хуьйта, тхо гонда а хӀуьттий. Цо иштта цунах дуьйцуш, тхо дуьйлуш, иштта пайда оьцуш, чӀогӀа хаза Ӏара тхо, тахана а иштта дан вац и вайца бохуш. ХӀинца цуьнан иллешка ахь ладоьгӀча хуур ду хьуна, мел кӀорге кхийдаш стаг вара. ХӀунда аьлча ахь цуьнан муьлхха илли хьадаккха, иза беккъа хьехам бу кхин ахь цуьнан ладоьгӀча. Шен дахарх чекхдаьлла, литта а литтина, шех чекхдаьккхина бен цо нахе хӀума дӀакховдош а дацара. ТӀаккха тхуна бакъдерг аьлча, инзаре боккха эшам тхуна богу бан массарна а бу, и культурехь бу бохуш болчу нахана, тхуна боккха эшам бу и дӀавалар. ТӀаккха Делан кхел ца лелла ца йолу, Дала иза декъала войла, вай а декъала дойла. Хаза нехан санна дика артист вара иза, артист бохург дӀадаьккхича, хаза нехан санна дика стаг вара кхин. Делахь вара дагга, Дала гечдойла, Дала декъала войла. Ӏимранех лаьцна дийца дуккха ду, бакъдерг дийцича, диканиг дуккха ду. Тхойша цхьана районера ву цӀера, цхьана районера, Нажи-Юртовский. Дуьххьара сан кхолларалле новкъа тӀехь сан болх дӀаболабалар дуьххьара Ӏимраница нисделла. Со дуьххьара сцени тӀе, профессиональный сцени тӀе, оха цуьнца сцени тӀе валар. Ас дуьххьара, тахана санна дагадогӀу суна, со дӀахӀоьттина ас илли олуш, Ӏимраница со дуьххьара балха тӀе аравалар. Ша дерриге дагадогӀу, 30 шо хьалха хилла делахь, и тахана санна суна бӀаьргаш дуьхьал лаьтташ ду и. Ӏимран, бакъдерг дийцича, балха тӀехь хаза нехан санна тхуна оьшуш накъост вара. Балха тӀера доцург арахь дика накъост вара. Массо а агӀор тхуна оьшуш вара иза дӀавалар, боккха эшам хилла тхуна культурехь, балха тӀехь массо а агӀор боккха эшам хилла. Шен накъосташна дика стаг вара и, цкъа а тайпана цхьаннена вон болх бина кӀант вац и. Шен дена, нанна, шен доьзалшна Ӏаламат дика ваша хилла иза. ХӀа, шен дахар дерриг шен йиша-вешина, шен дена, нанна гӀаролехь. Царна гӀо деш, церан дахарехь дакъа лоцуш, иштта доьдуш дара-кх цуьнан дахар тӀаккха. Хаза доьзал бу цуьнан, ши кӀант, цхьа йоӀ. Зийна цу хӀусамнана, по жизни вот цхьа чӀогӀа достойно хьаеана иза. Дала цунна собар лойла, Дала могуш-маьрша яла, безам бе суна. Тхуна чӀогӀа цхьа дика нус хилла-кх, не то что марзхошна, но коллегаш бац, царна чӀогӀа дика нус хилла хьаеана стаг ю-кх иза по сегодняшний день. Иштта ду-кх, Ӏимран Дала декъал войла, везан Дела, ша вирзинчу меттехь веза хьашавина хеставойла иза. Дала маликаша вешан тӀеоьцу, тӀеэцна хуьлийла иза. Таханлерчу дийнахь вайн культурехь, культурин декъашхошна юкъахь доккха, йоккха меттиг дӀаелла аьлла хета суна, делахь цуьнан цӀе йицлур яц, цуьнан иллеш декар ду. ХӀунда аьлча цуьнан хӀора илли шен боккха чулацам болуш, боккха мах болуш иллеш дара цуьнан. ТӀаккха уьш карла а дуьйлуш, карла а дуьйлуш лаьттар ду аьлла хета суна. Ас даим олуш ду-кх, цуьнан иллеш дийна мел ду. И вицлур волуш вац. Вицвелла Султан-Магомедов. КхидӀа Бек, Дала гечдойла цунна. Церан иллеш, Валид Дагаев. Аздаш Валид Дагаев, Валид. Шита Эбель-Султанов, Альвия Дениев. Вицбелли уьш. Зулай Сардалова, Махмуд Эсамбаев. Лар ма йитина, хаза несан чӀогӀа шайн культуран, вай къоман хаза несан чӀогӀа хаза лар йитина цара. Дала декъал бойла уьш, везан Дела. Цо вайн уггар вай дахаран оьшуш долу дешнаш аьлла шен иллешкахь, ненах лаьцна, даймахках лаьцна, дахарах лаьцна, кхолламах лаьцна, жималлех лаьцна. Массо а чулацам чӀогӀа кӀоргера хилла-кх цуьнан. ХӀора ас хӀора хан дешнаш ду, цу юкъахь даже деша йиш йолуш, оццул хаза дешнаш дара цуьнан. Дала декъал войла, везан Дела. Даймахкана везна кӀант ву и, адамаш лаьрра кӀант ву иза. Дуьнен чохь ша йоккхуш йолу хан, иштта куьзга санна чухьаьжча сурт гуш, иштта хаза хан яьккхина кӀант ву иза. Цхьаннена новкъа вацара, цхьаннена бон болх бина вацара. Ша илланчийн лело езаш йолу меттиг, шен илланчийн меттиг хаза оьздангалла, сий деш лелийна кӀант вара-кх иза. Шен меттахь вара-кх иза. Шен меттахь вара-кх иза. Цхьа а шеко йоцуш со тешна ю тахана вайнах телекомпанис, вай телехьовсархошца совгӀате. Делахь, цаьрга хӀун эр дара, Ӏимран? Хьайн къоме, нохчийн къоме хӀун аьлла вистхир вара хьо? Вайн къам, ас ма-аллара, суна дукха а деза. Ас ларам волу, миччахь хилча а со оцу къомах хилар ду, ладу. Ца до цхьа йолуш боьха хӀуманаш бахьана долуш ду. Вайн юкъахь дуккха а оьзда, майра, хьекъал долуш, махка ца хилча йиш йоцуш нах дуккха а бу вайн къоман юкъахь. Уьш бахьана долуш аса а дозалло. Цара, может, сан илли бахьана долуш, цхьацца дозалла дан там бу. ТӀаккха цундела суна вайн халкъе хӀун ала лаьара? Уггар хьалха, деэш стаг кхосса ма витахьара, иза лулахь а хуьлу, юьртахь а хуьлу и стаг. Оцунна гӀо дӀахьажахьара. Тахана цкъа а ца хилча тайпара хьал ду уггар мискачу стагехь. Делахь оцу юкъахь гӀаддайнарг а хуьлу, цомгуш верг а хуьлу, гӀийланиг а хуьлу. Уьш берриг а церан гӀуллакхе хьажа везаш, цхьа вайн куьйгалхо ма вац, цуьнга хьажа везаш лулахо ма ву. Шен чохь верг а вуьту наха тасий гӀийланиг. Оцу гӀийлачун гӀуллакхе хьажахьара аьлла хета суна, хӀунда аьлча гӀийланиг иза Дала кхоьллина стаг ву, Далла гергахь нийса дац и кхоьссина витча. И цхьаъ ду, шолгӀа, комаьршалла массаьрга товш хӀума яра. И комаьрша хилахьара вайн нах дукха. И рицкъа даим дуьйцуш ду, вайца дӀахьур долуш дац, и хӀокху лаьтта дуьсур долуш ду. ТӀаккха дизнарг цунна дуьсур дац, наха къийсам а уьш лаьттар ду. Оцунна хьалхалуш, и шен тахана шегахь жима аьтту белахь, гӀо дӀахьажахьара, комаьрша хилахьара, къинхетаме хилахьара вовшашца. Вовшашца ца хилча йиш ма яц вай. ТӀаккха вовшашца тарлуш дац, и суна чӀогӀа ца тов и хӀума. Шайна дика болх бича, и дика болх биний хаахьара. Шайна вон болх бича, и вон болх буй хаахьара. Аса керлачу шарахь и декъал бечу эцна элира-кх, шен хилчий магахьара, нехан хилчий магахьара. ТӀаккха вайн юкъахь барт хир бара, вай маьрза а хир дара. А вай маьрза ца хилча, вай бертахь ца хилча, бакъ дац, хӀора стаг вехар ву бохург. Вай вовшийн хьал бахьана долуш дехаш ма ду, ша шен хьал бахьана долуш вехаш бац стаг. Со хьан хьал бахьана долуш вехаш ву, хьо кхечун хьал бахьана долуш вехаш ву. Вай иштта дехаш хуьлий, вай тӀаккха дехар ду. Шен цӀахь бахам гулбина, догӀу подвалаш чу Ялта а диллина, со вехаш ву бахара, вахар дац иза. Оьххьаза кхалла а яа йиш йолуш нахана юкъахь, нахана сагӀа деш вехаш, и вахар ду. Суна вайн нах къинхетаме хила лаьара, вовшах бешаш хила лаьара. Вовшах бешаш ца хилча, цхьа а стаг вац тӀаккха. ХӀинца со хьох вешаш ца хилча, хьо сох вешаш, тӀаккха вай адамаш ма дац вай. Вовшах бешаш хилча, тӀаккха адамаш ду вай. Дукха дара сан дегӀа кхеташ болчаьрга дийца, дукха дара сан ца кхетачаьрга ма дийцча уьш кхетар бац. Вай нах хьекъалуш нах бу, говза нах бу, муьлхха халкъ тӀе ловш, доьналлуш нах бу. Цундела и вониг тӀе ма кхайкхахьара, диканиг цуьнан хам бан пуьза дан хаахьара. Цхьа а шеко йоцуш, нохчийн къоман дозалла дара Усманов Ӏимран. Шен халкъе болчу безамо винера цунах къоман илланча. Къоман культурехь мах боцу беркат хилла дӀахӀоьттинера цуьнан башха кхолларалла. Иза дӀавахар еккъа цхьана культурин эшам хилла Ӏаш бац. Иза вайн хӀоранна Ӏаламат боккха эшам бу. Нохчийн исбаьхьаллин дешан хазна хир дехар ду цуьнан поэзин иллешка дирзина могӀанаш. Бераллехь вайн дуьне мел доккха хетара, меллаша дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьлу аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моттара цӀа лур бу къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял велча, жималлин шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора, хьан хӀора амала маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора, сол ирсе цхьа вуй те хета алуш. Зама, ахь ма дан вой со цхьа мархашка хьора, дог хьехадарий те оьцура чу. Лаьттах а кхетий со барже дӀагӀора, гулвой ахь юха сан кхуллура чу. Хьоьца ас къуьйсур дац ницкъ бу хьан шорта, ахь къанво хеназа ахь шел амо, дуьне а дахар а хьо хийца гӀерта, къонахийн дегнаш хьоь къар ма ца ло. ТӀаьхьарчу хенахь со хьох ма ца кхета, яц я хьо гӀерта те сан йисна хан, суна-м со башха кхин ваьхна ца хета, кхетало гинарг ду буьйсанна гӀан. Зама, ма хаьа суна хьо сол тоьлар юйла, кӀеззиг бен ца йисни сан яккха хан. Ткъа хьуна хаарий со кийча вуйла, ца къарлуш дӀакхехьа муьлхханех хьан. Зама, суна мехь хета кхин хан Деле еха, хӀун хаа йоьхург юй кхечу наха. Дийла кӀант ца хье ахь дуьненан меха, къонахий чекхбовлахь сий хир дац хьан. Зама, со тахана тӀаьххьара ву хьоьга доьхуш, сан коьрта Ӏалашо дан дисна.